Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. 300 миллион манет вуоз федерал бюджетысь нимысьтыз гурт сюресъёсты тупатыны. Уксё софинансирование амалъя лыктэ бере, 60 миллион манет ватсамын луоз на элькун коньдэтысь. Но вань оскон эшшо одӥг траншлы, пусйиз транспортъя но сюрес хозяйствоя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Виктор Вахромеев. Соку ватсаса вуыны кулэ эшшо 300 миллион манет. Нырысь вуэм коньдон чакламын 14 сюресъёслэсь ог люкетъёссэ выльдыны. Оглом со 34 иськем луэ. Титулэ пыремын Дэбес, Пичи Пурга, Вотка, Кизнер но Можга ёросъёсысь сюресъёс. Озьы ик выль сюресъёс но лэсьтозы. Нырысь ик со Кизнер ёросысь Новый Мултан гуртозь, со сяна Уваысь Мушковае, Мушковаысь Чеканэ выль сюрес кылдоз. Удмуртилэн карта вылаз выль вуж гурт кылдӥз. Дэбес ёросысь Усть-Медла гуртлы инлыксэ, статуссэ берыктӥзы. Ас вакытаз татын улӥсьёсыз но ӧй вал ни шуыны луоз. Нош Светлана Катаева вуэмен ваньмыз воштӥськиз. Кужмо кышномуртэн тодматскиз Руслан Нуриахметов. Светлана Катаева вордӥськиз но будӥз Дэбес ёросысь Усть-Медла гуртын. Улон сюресъёсыз сое кыдёкысь уйпал шаеръёсы вуттӥзы. Нош сюлмыз котьку но вордӥськем палъёсаз кыске вал. Бертылыны туж шер пӧрмылӥз. Ужаса Северын, мон лыктӥ татчы. И учкыса та деревня вылэ, мыным луиз туж шуг. Таиз бертэмез Светланалэсь улонзэ пырак воштӥз. Солэсь гинэ ӧз, вань гуртоосызлэсь. Усть-Медла быре вал ни. Куасьмиз тыметсы, кытын Светлана эшъёсыныз пичи дыръяз пыласькыны яратэ вал. Чыпет бордысен ик кутскиз гуртэз выльдон но. Тыметэз сузязы, мургез каризы, очы чорыг лэзизы. Та ужын Светланалы ёросысь предприятиос юрттӥзы. Собере сюресъёсты тупатъязы. Светлана кролик вордон ферма усьтӥз. Али солэн 500-лэсь трос таӵе кузь пелеосыз. Усьтӥз магазин но кафе. Табере гуртысь калыкны вань кытын пукыны, вань кытчы мыныны. Гуртлэсь улӟемзэ адӟыса, кошкем калык берытскыны кутскиз. Галина Главатских трос аръёс ӵоже Москваын улӥз. Пенсие потыса, вордскем палъёсаз бертӥз. Чик но уг жаляськы, что лыктӥм татчы, деревняе Москваысь. Всё татын вань. Всё яра. Светлана та ужъёсыныз дугдыны уг малпа. Гуртсэ туризмъя центрлы пӧрмытыны чакла. Куноослы корка но пуктымын ини. Али ӵемысь вуыло пӧйшураны но чорыганы яратӥсьёс. Нош Светлана возьма историез гажасьёсты но. Уго Усть-Медла гуртэтӥ Сибирь сюрес ортче. Дауръёсты герӟась вашкала кызьпуос пыр тодыны луэ та интыослэсь азьвыл но туннэ улонзэ. Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы Ашальчи Оки нимо премилэн лауреатъёсыз. Премиез басьтозы Брангуртысь песянайёс но Алнашысь Ашальчи Оки нимо музейлэн кивалтӥсез Мария Петрова. Лауреатъёслэсь нимъёссэс юнматӥз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомез. Брангуртысь песянайёслы данъетэз сётон сярысь пуктэтэн мугез валамон. Коллектив Евровидение конкурсын кыкетӥ интые потэменыз удмурт калыклэсь данзэ ӝутӥз. Удмуртъёс сярысь быдэс дуннеын тодӥзы, огъя калыкенымы тунсыкъяськон улӟиз, кутскиз но шуыны луоз. Песянайёс концертъёсын ветлонъязы но бадӟым уж нуо. Удмурт калык культураез возьмато. Премилэн мукетыз лауреатэз Мария Петрова, со 15 ар ӵоже ини Алнашысь Ашальчи Оки нимо музеен кивалтэ. Солы калыкен ужамез понна, музейлэсь ужзэ азьланьтэмез понна, музее экспонатъёс люкамез понна, ваньзэ сое чакласа, вот, сыӵе кенешон дыръя сыӵе малпанэ вуэм: та адямилы премия сётоно. Солы со кемыз луоз, со ужзэ уката мылокыдо азьланьтоз шуыса малпано. Туннэ Дэри черкогуртысь культурая юртын Людмила Христолюбоваен, удмурт этнографен, улосчиенызы пумиськон ортчоз. Та нуналъёсы Людмила Степановна юбилейзэ пусйиз. Ужрадын тодматскыны луоз тодосчилэн ужъёсыныз. Солэн соос 150-лэсь трос поттэмын. Людмила Христолюбова мур эскере удмурт калык сям-йылолъёсты. Со сяна бадӟым бичетъёс дасяз удмурт учёнойёс, озьы ик 20-тӥ даурысь удмурт нылкышноос сярысь. Та вакытэ удмурт нылкышно трактористкаос сярысь очеркъёсын бичет дася. «Удмуртлык ӟуч гуртъёсын» — тазьы нимаськиз «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонлэн радъям семинарез. Ортчиз со Сарапул ёросысь Сигаево школаын. Пумиськонэ вуизы бускель ёросъёсысь лулчеберет удысын ужасьёс но дышетӥсьёс. Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын удмурт лулчеберетъя «Кам чардонъёс» центр нунысь юан йылолэн тодматэ. Вить ар талэсь азьвыл татын Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн ёзэтэз усьтӥськиз. Соин валче центр но кылдытӥзы. Сарапул — ӟуч ёрос, Сигаевоын 11 процентэз гинэ удмуртъёс. Соин но та уж борды кышкатскысагес басьтӥськизы. Мон туж шумпотӥсько, что вить арскын милям школаямы удмурт кружок но мынэ, пиналъёс шумпотыса дышето удмурт кылэз 2 час арняяз, краеведческий комнатамы но усьтэмын, сайтмы но усьтэмын по удмуртской культуре. Нина Бехметова уг возьма, ку потозы анай кылэз дышетонъя бичетъёс, книгаос. Со ачиз соосты лэсьтэ, ас киыныз гожъя, ляке но суреда. Сигаево черкогурт оглом пуктэм ужзыя адӟем карымон. Соин кӧня ке вожъяськыса, оло, учкизы мукет ёросъёсысь вуэмъёс. Каракулино ёросын, кылсярысь, али гинэ та бадӟым уж борды кутскыны малпало. Табере отын но Удмурт нылкышно кенешлэн ёзэтэз ужалоз. Аслам нылы 25 арес мынам солы, и со шуэ: «Анай, малы тон милемыз удмурт кыллы ӧд дышеты?» И вот сюлэм бӧрдэ, куке со озьы шуэ. И соин ик мынам соослэсь нылпиоссэс хотя бы дышетэм потэ удмурт кыллы. Азьвыл ми ужаськом ке вал удмуртлык, удмурт гуртъёсын, нимысьтыз саклык висъяськом вал. Тани та арын шуимы висъяно ӟуч гуртъёслы но, удмуртлык ӟуч гуртын. Озьы нимамы туннэ семинармес. Семинар йылпумъяськиз пичи концертэн. Удмурт кырӟанъёс, эктонъёс, кылбуръёс чузъяськизы. Шӧдӥськиз калык мӧзмем удмуртлыклэсь. Вань малпам ужъёс, семинарын йылпумъянъёс, ӝутэм ужпумъёс кыл вылын гинэ медаз кыле вал, мед земасалзы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кин Ижкарлы инты быръиз, кин нырысь ик татчы юрт ӝутӥз, кин плотина лэсьтон бордын ужаз? Та юанъёслы валэктон шедьтыны луэ галерея центрын усьтӥськем «Кин нырысетӥез» нимам адӟытонын. Та проект улсын элькунысьтымы тодмо суредасьёслэн Валентин Белыхлэн но Алексей Рычковлэн ужъёссы возьматэмын. Соос пыр Ижкарлэн историеныз тодматскыны луоно. Туж пуштросъем адӟытон, малы ке шуоно, татын люкамын живописья лэсьтэм ужъёс, графикая лэсьтэм ужъёс, соин валче вашкала Ижкарлэн историысьтыз кылем вашкала арбери тӥрлыкъёс, кудъёсыз тодэ ваё городлэсь историзэ, со ик валан сётэ туннэ нуналлы городмылэн мур но туж пайдалыко, гажанлыко историез вань шуыса. Адӟытонын нырысьсэ Ижкарлэн историезлы сӥзем музейысь экспонатъёс возьматэмын вал. Соос пӧлын вашкала дӥсь, юртъер арбериос, книгаос, туспуктэмъёс. Ӵукна понна милям ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе котьку сямен 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.